Ég er tæknifræðingur í grunninn en er búin að vera í stjórnun í 11 ár núna. Þannig að fannst ég að koma tíma að þyrfti að ná mér kannski í eitthvað fræði bak við það sem ég hafði valið að starfa við. Þetta leggst bara vel í mig, áhuga verið kennara, áhuga verið fyrirlestrar, mikil vinna, klálega. Ég held að ég eftir að koma ríkari út úr því með breiðari sín og fræðin á bak við það sem ég er að gera í dag og sem mun hjálpa mér í framtíðinni, klálega.